Assalamualaikum teman-teman. Bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu ya. Aku doain yang lagi sakit cepat sembun. Amin. Aku mau spill perjalananku ke Bromo kemarin. Oke langsung aja. Pertama-tama, kita beli tiket dulu secara online. Masuk ke website pembelian. Setelah kita baca pedoman pendaftaran, kita centang semua, lalu daftar. Kita pilih tanggal keberangkatan, pilih jalur keberangkatan. Lalu mengisi data diri dan anggota yang ikut perjalanan. Setelah ini, klik kirim. Jika sudah muncul rincian dan dirasa sudah benar, kita bisa membayarnya melalui mobile banking. Glumo memiliki medan menanjak dan menurun sebelum berangkat. Pastikan kondisi kendaraan kita sehat, terutama bagian rem. saat di lautan pasir. Pilih jalur yang pasirnya tidak tebal dan upayakan stang motor tetap lurus. Aku berangkat dari jalur Singosari menggunakan Google Maps. Tembusnya di Wonokriti. Pulangnya aku lewat jalur Tumpang. Aku isi full tank sekitar 5-6 liter cukup memutari area Bromo. Jika ban kalian terasa kempes, atau bensin kalian akan habis. Cobalah mendatangi warung-warung yang ada di sini. Terkadang warung-warung menjual bensin dan memiliki pompa ban manual Karena di sini cuacanya sangat dingin, jangan lupa menggunakan jaket yang hangat. Disarankan membawa sarung tangan dan kaos kaki. Oke, teman-teman. Sekian dulu. Terima kasih sudah menonton.